Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра ҫул ҫитмен икӗ ача пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Пӗлтӗр ултӑ пепке сарӑмсӑр вилнӗ. Росстат пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн республика яланах ҫӗршывра ир ҫуралнӑ ачасене ачасен пурнӑҫне упрассипе ҫул ҫитмен ачасем вилнӗ кӑтарту чи пӗчӗкки пулнипе палӑрса тӑнӑ. Ҫапах та хальхи лару-тӑру пурне те канӑҫсӑрлантарать. Перинаталь центрӗсем, ача-пӑча поликлиникисем тата стационарсем ку енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ, ҫапах та ҫителӗксӗр. Татьяна Семенова икӗ уйӑхри пепкепе виҫӗнме килнӗ. Ҫамрӑк амӑшӗ пулнӑ май тухтӑртан ыйтмалли унӑн нумай. Вылямалли теттесене мӗнлисене суйламалла, ҫывӑрнӑ чухне ачан кампа ҫывӑрмалла тата ытти те. Чылай чухне ҫамрӑк амӑшӗсем ҫӗрле кӳме патне тӑма ӳркенсе ачисене хӑйсемпе пӗрле вырттараҫҫӗ. Тепӗр чухне ашшӗсем те пӗрле выртса хытӑ ҫывӑрса кайма пултараҫҫӗ, ачана сывлӑшсӑр тума пултараҫҫӗ. Ну, не оставляем одну в первую очередь никогда. Ачана пӗччен хӑвармастпӑр, яланах пӑхса тӑратпӑр. Уйрӑм кравать ҫинче ҫыврать. Педиатр паракан сӗнӳсене яланах пурнӑҫлатпӑр. Кӗҫӗн ачасемпе хӑвармастпӑр. Апат ҫитернӗ хыҫҫӑн чыхӑнса ан хӑстӑр тесе столбикпа тытатпӑр. Кравать ҫинче нимӗнле пӗчӗк тетте те пулмалла мар. Ача ӑна ӑнсӑртран хыпса чыхӑнма пултарать. Пепкене уйрӑм вырттармалла, тӗрлӗ тӗслӗ теттене вируссене вӗлерекен шӗвекпе сӗрсе тасатмалла. Кравать айккинче нимӗнле ытлашши пӗркенчӗк те пулмалла мар теҫҫӗ тухтӑрсем. Ачана уйрӑм кравать ҫине вырттармалла. Пӗчӗк ачасемпе, килти пӗчӗк ачасемпе хӑварма юрамасть ачана, пӗччен те хӑварма юрамасть ачана. Яланах амӑшӗпе пӗрле пулмалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Елизавета Цветкова, Николай Скворцов.